Kedamtang Phre niphai pho arni, lakha ingkoi ra throk Duarbagori MAC constituency keparlo Dolamara Police Station angkang Dolamara Cultural Complex along Duarbagori Servan Kep mate rong asar do-an VDC pen delimitation aphuthak chedondun thekthe pusi Servan Kep do-an kachingvai ajaimek kepaman pon. Lasonsi kedamtang Chiti niphai throk arni pherangke atum along nangkethandun atengke, nelitum Servan Kep mate rong asar do-an kachingrum nangkok ajoine lake non hejong council pen kapangdak pon aphuthaksi jasemet chingrumlo. Kedamtang apor ahut Traditional Village Development Council pulo. Bonta nonke VDC mate Village Development Council pusi nanglarphit asonlo. VDC pulote nelitum chedondun thekthe, athe VDC pulote ilitum traditional pindeng sumpot lapen jutang jubat kalidetpo puta nangthandun. Aphrangsi lake sorkar atum pen itum aphan nangpilo, labangke VDC pu. Sitame VDC pulo tangte ladak abangke traditional, mane ilitum a-custom ave, bang ajutang longloksi ilitum ke mumut aklemdun nai. Lasonsi dokok. Lasi nelitum rong asar atum VDC kroikre thip pu adim abangke lalo. Lahenlo, lapen ke TVDC jongsi nangpilo pulo tangte lake mo ove suri, ove pharo, ove suri sitame labangke lapusi dambom. Non TVDC jongsi nangpachunpipe pulote nelitum Duarbagori angkang ke non kevangji MP kilik mate MP election ahut ke ruling party non lapen ajat a-party non nangpalut longle pusi nelitum Servan Kep amei along cheparai pon puta nangthandunthu. Hala kepondet atum aphanta kelukson do, lapen lapu non pondetji pu atum aphanta kelukson do. Athe pima langle tul pulote itum Bokajan homosti along kadokave langlap pulote maximum itum Karbi atum ke kekom akebat pen itum ke 40% si Karbi atum dochot. Lasi mo apor itum jongsi election kepathu ahut pulote Karbi a-candidate, Karbi akhei atum dak kehaidunji thangnat atovar ave. Delimitation aphuthak sitame nelitum Duarbagori Chekso arong pen chenglok Kremkro arong an Bokajan LA along pen Habarkehat mate Howraghat LA alongsi keparlo pondet aphuthak abangke nelitum rong asar ahin pen sitame chedondun thekthe pusi pherangke atum along nangthandun. Kesung binonglo, nelitum ningduklo, lapen arnutin rong asar ta chirulo, lapen rat atum ta sungkrunglo, atheke Silonijan ARO office arni ke patta kachekori am thekthe, B form chekori am thekthe, anlarsi nonke ha Nagaon town parpik si ha Howraghat Phuloni an nelitum ARO office along hadak patta keklem arni bong nelitum ke kesung binonglo pusi nelitum kechiningri abangke kai ateng le nelitum aphan Deihori ka pen chenglok ha Kremkro arong ke iboi ateng mangso Bokajan LA angbong nangpadolong rap rap ber asonte lapusi nelitum ke neli ning hang. News report, Karbi Anglong Live.